Nyob zoo txiv, tam sim no koj muaj hnub nyoog li cas os? Kuv muaj 70 xyoo ne. 70 xyoo los. Hnov ob peb leeg hais tias koj xyov yog mus dab tsi los no es mus ntsib, los no es los ntsib dab poj ntxoog tom taug kev no es los nyob nyob ib ntus ho chais koj plaub hau thiab no es ua li puas muaj, yog muaj no ces koj piav rau peb sawv daws tau mloog os. Yog kuv mus khawb av kub ntag os. Peb niaj hnub mus khawb av kub ces khawb ib hnub, khawb phab niag ntawm uas pob tsuas Pham Poob ntag na. Khawb nce phab ntawd mus rau pem ib nta tsua ces khawb tsaus ntuj ces kuv niaj hnub ev los coj los ua, coj los do xwb na. Ces muaj ib hnub ces khawb tsaus ntuj, lub hnub hlau qhov kiag puag tim npoo ntuj, ces thiaj li ev ib qho av uas txaus ev. Ntawd mas txoj kev tseem me me uas ib mus ib yam li tej kev teb xwb na. Ces peb los ces muaj ib tug ua kuv ntej thiab os. Tus ua kuv ntej ces thaum ntawd twb tsaus ntuj los tsis tau tsaus ntuj? Tsaus ntuj zuag na, tsaus ntuj zuag lawm ces mam li los, los puag tom Pham Poob los ntag os. Ces los los txog pem ib lub kwj ha ces yeej tsaus ntuj tu siab nrho. Muaj ib tug tib neeg mas nws ev ib nra av thiab, ev ib hnab av thiab, nws ua kuv ntej ces nws ploj ntais lawm ces kuv tsis pom nws li lawm ces tsaus tsaus lawm ces nws ploj dua tod lub kwj ha lem ces nws ploj ntais dua tod ces kuv txog ntua tom no ces ua cas los kiag ib tug me nyuam yaus los kiag puag tom tus Hmoob los na, tom qhov kwj ha nkhaus los. Tus Hmoob ploj ntais ces tshwm tod los yog? Tod los ntag. Ces tus txij nkaus kuv duav xwb na. Tsis loj heev thiab yog? Me me, nws nqa ib yav niag dawb paug yeej yog yav fais fais fam ntag, dawb paug li lub teeb. Ces kuv ntxes kiag ces nws ncaj qha los thuam rhe kuv no. Ces kuv tig hlo ntsia seb nws ib yam yuav mus qhov twg, yog tib neeg los yog dab tsi os. Ces kuv tig hlo ntsia ces mus li ob dag peb dag tom ntej xwb ces nws nce phab ntawd dua puag saum ub ntag na. Thaum ntawd koj puas nco ntshai li cas tej thiab? Kuv kuj tsis ntshai thiab tab sis mas kuv xav tias thaum ntawd yog neeg los tib neeg los yog dab los yog dab tsi ne no ces kuv txawm twb yuav luag ntho yav niag dawb dawb ntawm nws tes kuv tsis ntho thiab, kuv xav tias kav chawj no ces seb nws yuav taug kev mus los nws yuav mus qhov twg no cas cia li nce phab ntawd ntha ntawd rau puag saum ub, nrov kib kuab kib kuab kib kuab no ces kuv ntsia ntsia nce ploj puag saum ub lawm ces kuv mam li tias, Ob, tej zaum tsis yog neeg os, tus ntawd ntshe yog poj ntxoog ho. Thaum koj ntsib nws ntawd tsaus tsaus ntuj lawm, koj ntsia puas pom nws cov khaub ncaws los yog nws lub ntsej muag tej zoo li cas, puas zoo li tib neeg los txawv tib neeg, koj puas pom? Yeej tsis pom, yeej tib tug dub nciab li tus tib neeg ntag tab sis mas yeej tsis pom nws ntsej muag li os. Tsaus ntuj lawm yog? Ces pom nws, kuv paub tias tus me nyuam yaus no xwb na. Nqa ib lub teeb faim dawb dawb li yav faib fam xwb. Ces nws pais rau saud lawm ces kuv txawm maj mam los maub los txog tsev ces kuj tsis ntshai dab tsi li. Ces ua cas yeej rov qab mus khawb av, pheej khawb av los ua thiab, ua cas ib ntus li ntev tsawv li ib hlis ob hlis no cas lawv pom tshais kuv taub hau ib kab dawb paug na, li muaj li ib tug ntiv tes no. Ces lawv hais tias, Koj taub hau dawb ib kab ko ntshe dab tshais hos. Es yog no puas tseem nyob na? Yog no tseem nyob me no thiab mas, tseem nyob kab no ntag ne. Ntawm sab laug ntawm qhov do zog no ntag. Qhov no ntag na, qhov es dab poj ntxoog los tshais no ces yog qhov es do zog no na. Yog kawg. Thiaj xav hais tias, tej zaum yog poj ntxoog lauj. Lawv hais tias, Yog li ntawd ces koj tsis ua neeb saib ces kawg tsis zoo na no, lawv hais li no na. Ces kuv thiaj li mus nrhiav ib thaj neeb tuaj kho, yuav ib tug npua los kho ib thaj tas. Ces tsis ntev cas rov qab chais ib kab pem toj no ntxiv thiab. Thaum chais yeej do li ko xwb los thaum chais, thaum chais do tshaj ko los? Chais ib kab ntxiv thiab ces lawv tias, lawv kho tsis laib, mas koj yuav tau rov qab ua ib thaj thiab na. No ces kuv thiaj li rov qab mus nrhiav ib tug npua, ces lawv rov qab tuaj ua ib thaj tom qab no ntxiv tag thiab ces chais ob kab nkaus na, ob zaug los chais ob zaug tus poj ntxoog na. Chais tus taub hau ob zaug ces thaj thib ob no ces thiaj li, nim no ces thiaj tsis los lawm na, thiaj tau lawm. Tsis los lawm ces niaj hnub no ces thiaj li tsis los chais ntxiv lawm yog. Mas muaj li ntawd xwb os. Ua tsaug ntau na txiv na. Lam muab tham me ntsis no rau nej sawv daws mloog tias muaj poj ntxoog tiag tiag na. Zoo siab tsaug na.